Balang di sini tidak tahu di. Jadi ini bukan di masiang atau nasang kan te. Jadi keren dia apa anak kopara tuh pasti dia anu. Iya. Pak, masalah iya. Pakai kubaya bang dulu daripada kok nana tuh. Babi, pokoknya sering bantu kali dapat siapa mah. Oh, pas. Ya. Pertama itu litak tongan, le. Pati patoto. Iyo, pangala. Ya lah, bolu to, bolu tanga ditanan. Iya. Jadi partanan biasa ya. Pusuk ya. Bare itu bara. Oh, di sana garagai belundak. Iya. Ya katupa. Nanti di garang. Iya, nanti. Bitti gitu. Ditarik ya. Oh, lami gariri kan. Ini bara. Bitti, bitti, tarik ya. Iya, alangki. Iya, anu. Oh, rinda to dada. Iya, diparede. Parede mo ti wai, lasu tonga, meni pertama. Iya to anu. Masai mo dina, masai mo dina. Oh, ianna, ianna belundak ka dinasu. Boleh ke perut kena ya. Boleh. Dia bukan tenggara gitu ya. Iya to ditapung, dipiong ada itu sukena. Oh. Talang batu, batu, talang. Talang. Bambu. Hah? Talang batu bambu. Iya, talang. Takut ke sana itu duku bai. Iya, duku bai. Pertama duku bai. Sarenako. Iya, atani duku bai. Oh. Melo ke sarenako. Atani mulu na peke susi te. Iya. Ditunu. Ditunu biasa sih, na ditunu na kue. Nane bulu nang kue dong. Bisa marapa man, mana ketonian atau marapa? Bisa mana sekali ketonian atau mana sekali. Alai bida sangkiri itu nenek Ika. Takalak nenek Ika. Ini rite lo mai lakunane, tolo nani to manggaraga lo. Iya. Tingolo oki. Bentuk kalau sinde tu bempa misa. Iya, buah bolu. Ya. Oke. Sorry. Ada di nora nanti buka. Na ditole bang si pori kini. Tau amat taban anu dah. Apa? Sangale. Oh, na. Na dempa, na ba alai dong itu ope sangale ku bangki. Ah, na tatole ri kusanga. Oh, ba tu mbopa to, tatingolo sa opa ku bangki. Na iya to pe sangale tingorekke, ko na itu siapa to? Oh. Di atas rumah. Serki pira-pira atar mon. Tabe'. Memboko na le. Babi, anjing. Iya to, oh. Iya. Na di kapapi ke mandi ni boluan doi. Di pesisir te. Oh. Ba mir ketemu. Ambe' ni saya sata. Iyo, kukua kamu deata kungkambi' balo' piossoran, manda' lan pangalisuan rara, manda' lan batu tuli rapa' pakapalan. Nah, bi'ta kadiang gilo. Kamu la kupabunga' tongkon, la kudemme' te kapurampangan, la kupabunga' esong, la kupala'pa sigiran mambua tasak. Apa tang kupassalia rinding bentu'na to dipa'palilani makalima'na to dipa'palupu-lupui. Silele la kudemme' kapurampangan te allan te allo melambi'. Kukua kamu Puang Matua dao ba'tangna langi' to kaubanan dao masuanggana to palullungan. Anggenna deata ditingara tuka' Puang dimantalulangan. Kambai tang la kupasitono' papa komu to allo totemo. La kudemme' te kapurampangan kamu siria' ta'dung to ammi bongsoran paeran manikmi. Disipatu tana'pa te ballaran ampa' sipatta' katonan nunggu painde lantean tuyu. Ammi limbongpa lan te kapemalaran. Pakapa deata patulakkanna Puang parande karoeng mangapi'na tana silampu kum sangge mairi'. Anggenna to sitono' papa rokko mangapi'na tana to untulakki te tana kalua' ullangde' te lipu dipotumbu kumuku. Kini umpabendan kapemalaran sola kapa'urrande-randean lan te tarampak banuanna. Kabara lindona bulan. To dipabarrena allo-allonni, to kulla' pura dipelendu' rampo allo totemo. Sililampoko musangge mairi', sikuampoko massola nasang, anggenna deata sikambi' te padang di Sa'pang. Pakamu muntarana ka pangalintean rara', anginanna baka disura', esunganna kampolo pirri'. Anginanna balo' peossora sola pantang kumuku'na massola nasang. Apa kukua rokko rian bulammi, la metamba pokomi lan te deata mentu' deata ponno padang Puang la'bi daenan. Metamba komi rekke ulunna tana, rekke karopokna daenan, metamba komi rokko kalambunan allo. Kabotoan kulla' sau' ipoko bulanna padang sau' lipu saroena lipu sanda kasalle. Paka patama kabadellekan allo. Ammi kutu' banne batang dikalemi to. Mentu'na la ungkambi'ina tutunna lalan taranakana bembang pareon la ussala ladanna sumalunna lombok tiampanna rante kalua' la ungkambi'ina pangngala' tamman tu kilelleng kayunna to allo totemo. Lan te kapemalaran ki ala tanan-tanananna lan te kapa'urrande-randean. Tae' kumula dipasalia rinding mentu'na to dipadukku apimmi, to dipaesulu merrammi disio menggulilingimi. Pakapa umpatudukanni lalan to torro tolino, denna siupa andi' kipennellakan. Jadi kikua rokko rian bulammi, suleng karara'mi massola nasang. Kutu' banne mukumi batang dikalemi ballaran ampa' iong lantean tuyu to allo totemo, to mitontongi pi te bai ma'kuli' pindan. Inde bonde ma'rupa banawa to ammi arru'i pa'dunna kedako-kedako bulindai pa'ina kemangka-kemangka kipopentean manda' pi kami to torro tolino, urrundunani te sukaran aluk rampan dilino. Nalindo sanda lindomi to, kukua rokko rian bulammi, lambaliangan pa'batu ba'tangku, lako mentu'na to dipabarrena allo. Anggenna to dipalindona bulan. Kukua simanna rian bulanna. Mengkapuanganna tamboro langi', pakapatuanna mentu'na nakasandana kombong. Sola ba, ondong mana bainena sangtodingan. Anggenna mengkapuanganna sanda bilik. Pakapa nakasandana kombong massola nasang tu kue la siman ari kirian bulammi kamu kapuanganna sanda boro. Anna Puang bu'tu ri Pattung pakapatuanna kamu Puang Lakke Padada. Sola baine misanga todingan, pambai tangala mapparga to tumannun na to allo totemo te. Oh, tangala kurri kita randan dipudukki la undemme' ko mika purampangan pasiman alangan parang di kairo, kua kamu to kaluangan ba'tangmi. To masindung inoammi, to lodong pasiruammi. Pakapa lanna mai padang di Suaya to mentu'na. To untaranak kita padang di Sangalla', silele nasang la pinei torro to siman. Kua kamu mengkapuanganna barraka bulan lan di Leppan, pakapatuanna pararka lan di Suaya, to mossa lan di Tongko baliara'na kabarrean allo. Oh, samboi lan di Solo', na mentu'na patombai kamu siria ta'dung, andi' ki marekke masau' to dipogandang. Jadi mentu'na to untaranak kita to sereala' penanianna, pakapala metamba komi langngan padang di Mengkendi rokko padang di Ma'kale, rekke 10 padang. Ondong rekke padang di Buntao', la meongoli' komi rokko padang di Ma'dikai. Tama padang di Wara', pakapa to mentu'na to diponene' lan padang di Palopo. Anggenna to diponene' lan padang di Ma'dikai. Iong kalambunanna allo tama padang di Gowa, tama padang di Bone, tama to sendana bonga. Tae' komi la kipasalia rinding. Dadi situru' mukum tan tulo katikummi mentu'na to siria kaparengngesan dete. To untaranak pa'tagaria sibalayan mintu'na duka to rundunan sukaran aluk tang la dipaselerianni. E bongsoranmo komi eran manikmi to, bong patuara'mo komi kalisuan bulanmi to ami. E tiranduk lengkongna padang sangke'deran Puang Mula to mi mengkara apa do padang di banua Puang to sangke'deran tang di lino mi lendu' lan padang di Dangle situru' sirang di Dangle. Ammi rampo lembang inde te massola nasang, mintu'na laba to diponene' io lalanna balimbing kalua' lo'ko' sea-sea, patapana mintu'na to rundunan sukaran aluk. Misipia katorro pa deata titanan tallu Puang tirindu batu lalikan. Pa iapa tu borongna kirundunan buloi, te kapemalaran to allo totemo. Masola kapo rande-rande te kulla' to marassan belanna. E la bendan bongana suru' lan padang di Bara'ba' lan to Bamba Kapa'. O la napabendan to marapu tallang lan padang di Kapa' to memponno. Oh, disanga kumua ba kada dibasse allongina. Belanna ia tonna dinanna te bala' upiossorammi kumua, o iapi anna ke'de' ri bambana nalao ri sulunanna. E denpi ia disanga kumua kapemalaran bongana suru' io ba'bana lembang to dadi ia te bae balo' upiossorammi bate manurun pa'gantiananna. Iamo killakinei torro to siman to, la mengkara'pa karro koriang bulawammi kikua, o denni mani kabusunganna inde balo' upiossoran. Denni mani kasalangki kami to torro tolino. Kamu pala umpa'parindingi kanni. Denna siupa' to anna arrang kapemalaran do te kuli'na padang, na arrang kapa'urrande-randean, na memamba tama ba'tangna langi'. Na memamba rokko to patulakkan lako kamu mintu'na to dipa'palidanni. Na diapa tu borongna te suru'na, bate manurun te la kirundunan bulo. Mo balo' upiossoranna to dipabarrena allo sola to dipalindona bulan. Dadi dasi torro to siman muka massola nasang to, la umpalidanni te bai ma'kuli' pindan. Na dia te bai ma'kuli' pindan, kikua la kipamassanganamo, ballang rande, ballang tarru'. Anna malutemo diterakan bate manurun, ke la ke'de' bambana, ke laloi sulunanna, to anna. Diterak rarana bai ma'kuli' pindan ke dako, ke dako, to anna diterak pole lomba'na, bonde ma'rupa banawa. Dirarana lomba' ma'rupa banawa. Oh, lomba'na inde bai ma'kuli' pindan rarana inde bonde ma'rupa banawa, to do, rara saba'na to nasaba' pangrianna. Anna ditimbak pole napa'dunna inde bai ma'kuli' pindan ke dako, ke dako. Belanna le gayang. Olai toboko to kairinni gayang tang mai bekona tonna. Saba' rarana, saba' pangrianna. Anna lellua lomba'na, la lellua langngan pantaranakna. Anna diterakanni de bate manurun belanna unnarranni tallu lolona lan te tangngana tondok lan te lipu daenan to anna. Makamba polena kendek buranna padang. La saba' buranna padang, saba' lupa'na daenan to la saba' mintu'na pangarianna. Sola pantaranakna. Na disumpung pole buru saratu'na tinde bai, la nakande apinna Pong Mula Tau, natimbu rayanna pandai olang. Anna ia dipendioi sakke sangpindan to anna pessammaka sakke sanggori-gori to anna. Ditimbaka buana la tuo lampo bendan patuku dirana bunga makatongan-tongan. Parandanganna to la male ma'karandang kalua' to anna non nenne' tammu-tammuan tontong rompa-rompasa sitammu ia nasandang kamban. Anna lumokko lalanna tama te tangngana tondok, tontong lontong tulaka lalanna tongkonan layuk. Naikarra' duku'na tinde baine ira' balena namessinaunna busarungngu', nape busarungngu' anggenna to dipa'palidanni ondong Pong Matua tama ba'tangna langi', natimang pakkanni. Namakambang pole to rianna dikki' pantaranakna to, susimi to dipatudu lalan. Dipate'te mata kalambanan te randanna puduk. Kisusi to diba'gi to torro tolino, kisusi to nnukkuni tampona limbong. Bali to sillanni bangkerang mata uai. La kendek allo pada kendek tu akilangan bulan pada langngan parayangki ungkallo tangngana ise palindona bulan tontong jala dana sangka te lalanna terakanna bate manurun. Na dipa'pangnganmo kumati mintu'na to dipa'palidanni makalima'na to dipa'paluku-lukui tontong ite kinande mami iki bang nuruna bulan. Payopi to dapo' te, dapurkum te, le paring payopi to dapo' te. Payoi to bai te misa. Oh, paito, putku paito, ngoreke. Oh, langan. Kasi pori-pori bang, kasihan apa ra? Patamai mi api to, anu dah, dapo' to mi, tobok kita ma domi. Siapa pisau ni? Yang pakai pisau ni. Oh, male, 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 Santang le. Kurang kau lantai. Oh iya, to iya pokoknya. Patamai pi wai to iya. Iya, legaran ya, apa? Dia to mina aja bisa. Ai, pa.